menyelesaikan soal nomor 6. Soal nomor 6 ini diminta untuk mencari turunan fungsi f pada x sama dengan min 7. Turunan fungsi fx, fx-nya 3x min 5. Bagaimana caranya? Kita pakai, karena kita belum mengenal dalil-dalil dari turunan, maka kita pakai limit dulu. Jadi f aksen x itu sama dengan limit h mendekati 0 untuk fx plus h min fx per h. Padahal ini pada saat x sama dengan min 7, berarti kita ganti f aksen 7 sama dengan limit h mendekati 0 f7 plus h min f7 per h sama dengan limit h mendekati 0. Ketika fx sama dengan 3x min 5, maka f7 plus h adalah 3 kali 7 plus h 3 kali 7 plus h min 5 kali 3x min 5, 3x min 5. Bagian pertama ini dikurangi dengan f7 kali 3 kalikan x-nya adalah 7 min 5 per h sama dengan limit h mendekati 0. 3 kali 7 berarti 3 kali 7 21. Kemudian 3 kali h tambah 3h min 5 min 3 kali 7 21 min sama min plus 5 per h. Kita teruskan 21 kurangi 21 habis nih, min 5 sama plus 5 habis juga, tinggal letak limit h mendekati 0 3h per h, hanya coret tinggal 3 saja. Limit 3 hanya mendekati 0, ya 3 itu sendiri. Tidak ada jawabannya D.